Ayang dukan ni phunukmani borok ano lama kaisa korno khe jaga dano oro bukha it bai rimani oro tokhono na bokhorok oro bumani bokhorok bumani khe tobang kati se gusi oro rimani mokol rok thangwi kha. Biswajit bai Afsus. Tangwi abo khai sai manya. Kwrwi, kwrwi. Sotro agini hoite rogo. Kwrwi. Miya achomsa tamo tini ano buna kwlai kha, aji mle. Rikha, oro koi it bai rikha, mokol de phai thangma. Tamo member hinwi, hinwi bu, ati hinwi. Member ati. Ati rok hin, bwtwi rok hin bu. Party rok borok rok dungna member hai re hinwi ano bura. Hwnkhe bunai rok kun party rok kha khai? Bo khai IPFT. Dongo. Bini de, Nirmal. Party ta. Bo khai vice chairman khai bwsai khai. Bokno bo ano. Hwnkhe bunai koijon nono? Duijon. Tongo ano logi. Bo khai dukhu da mankha? Bo khai dukhu maliya. Bo ano tongna phaima ta nogo. Case khaina bo phailai. Case khaina. Miya thangnai horo chini takhuk Mrinmoy Debbarma Samukhla bazar hoite para thangthani lama kwcharo bono kasui buo bong amchainino Dongor parani Biswajit bai Apsu. Hingke bono bui bono latha rok bai rod bai buma pore bo aro hwnkhe kharwi yogwi nogo thangkha. Nogo thangwi bo miya horo phaiwi no baijalo himwi phaiwi doctor bai naijakha. Naijakma pore tini bo chini Tipra Mothani bo member. Hingke bono tini chwng teisa doctor phunugwi baijalo. Baijal bai outpost o o borok ni birude FIR khaio. Hingke borok buloi, IPFT ni swkang ni member hinwi khwnao borokno. Hingke kusu injur wngkha, injur wngwi bono chwng mokol rok phuli tongkha bini. Wngkha yak rok, bangra rok robonjak, khub dukhu manjak no. Chwng mono naio je Tiprasa Bubagra netritwe thansa, chini jati ma, chini Greater Tipraland bagwi chwng jotono ek wngna nangnai, aro bui kunu chini somoi se somadhan wngya. Chwng borokno request khainai tak bo Bubagra ni netritwe joto thansa khe phai samung tangna bagwi bulai huklai abo joto nini khoti, chini somaj ni khoti, chini elaka ni khoti, chini jati ni bo khoti wngnai.